guys, welcome back to my channel. Di video kali ini aku mau buat Love Squishy Tag Rabbit by aku dan Baby. So daripada kelamaan, without further ado, let's get started. By the way, aku udah tulis description-nya. Oh iya, jangan lupa untuk subscribe aku dan juga Baby. So ya, without further ado. Squish yang pertama, squish yang pernah di squish orang tua. Ini pernah di squish orang tua. Sebenarnya banyak squish orang biasanya udah pernah di squish orang tua. Next, squish yang kedua yaitu squish yang sering di squish. Ini lupa ya, batu cheese ya. Ada kan buku aku panjang, nggak jelas sih. Aku ngomong sama dia ini. Nah, pertanyaan ketiga, susu yang berbentuk susu. Ini KS milk butter. Next, pertanyaan keempat, sushi yang berbentuk Hello Kitty. Hello Kitty hebat, banyak banget sushi yang berbentuk Hello Kitty. Jadi pertanyaan kelima, sushi karakter yang kamu punya. Aku pilih ini. Sushi yang namanya kartun. Ini kenapa? Maaf kalau aku lihatnya ke bawah karena aku taruh aku nggak punya sushi kartun. Soalnya kita masuk aja. Oh iya aja, nggak ada hukumannya kalau nggak punya sushinya ya guys. Next, pertanyaan ketujuh, sushi bentuknya hati. Aku nggak punya sushi bentuk hati, jadinya aja sushi. Next, pertanyaan ke-8, sushi warnanya merah atau pink. Aku punya dua-duanya. Ini untuk merah. Oh ya, by the way, sushinya nggak boleh sama ya. Terus untuk pink aku punya, tapi kalau mau nggak punya pink, merah aja. Kalau mau merah, pink aja, karena aku nggak jual ini ya kan. Ini ada pinknya. Next, pertanyaan ke-9, sushi yang depannya H. Aku punya Hello Kitty guys. Ada itemnya aku nggak punya. Ini bilang kok kelihatan sih. Nggak fokus. Ini ada kasih. Ini baikan dulu. Next, pertanyaan ke-10 yang terakhir, sushi yang datangnya I. Aku nggak mau jadi kita, langsung aja. So thanks for watching. Jangan lupa di like, comment, juga subscribe channel ini dan channelnya Baby. So yeah, bye.